Qué tal amigos de la red de YouTube? Buenos días al reporte Hugo de La Paz. Comentarles de que el programa Domingueando acabó su ciclo en ATV, la red que más se ve, como se dice, ¿no? Donde trabaja Raiza Terceros en ATV. Este domingo y en este año 2023 a las 2 de la tarde dará en RTP, La Comunidad de la Vida, Canal 4, el programa Domingueando. Eso quiero comunicar, amigos y amigas de la red. Buenos días, que tengan un descanso reparador. Permiso.